hkang gaw, yawng ngu na lam hpe dai ten hta jaw ai. Rai timung, kadai ni na sha grin wa ta ngu ai shaloi gaw, nawku hpung hte sutdek chye bawng ai ni, amyu sha lam dan ni, matsan mayan ai ni hpe chye gam jaw ai ni gaw, dai ni du hkra lu galaw sha yaw, ngam ai ni gaw, hpa baw rai nga ta ngu, tanat sa, yi hku wan zawn sha rai na she, ndai hku rai mat wa. Dai dai ni sari rawng ai num ngu ai, atsam ningja hpring ai num langai a, one of the qualification, manu gaw hpa baw ta ngu, machyi ai myit n rawng ai. Machyi ai myit n rawng ai ngu shaloi gaw, mi e na num hpang manga kaw na lu ai gumhpraw shagu dai shopping de wa nna, gumhpraw ayai kau na hpe tsun ai n re ai. Mai kaja ai lam gaw, dai ni ndai gaida kasha gaw nang n karum dat ai rai yang, jawng shabrai n lu bang sa na, shi hpe e matut na, galaw dat na, ndai jahkrai ma ndai hpe, nang nanhte myit ta su, nanhte nawku hpung ni n jawm karum ai rai yang, shi prat hta shat sha na, tsap shara ni gaw yak ai lam nga ai rai sai. Rai jang, mi hti machyi rai timung, karum kau dat yu, shi chyawm nang hpe n lu jaw na re. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe bai jaw na karum na, maga mi de na matu Arun hte bung ai masha gaw san da nga ai. Dai majaw gaw, sari rawng ai num ngu ai shaloi gaw, dai ni nanhte anhte shadu da ai zawn rai, madu wa hpe e awlaw ai, shat shadu jaw ai, ma shangai jak rawng galaw tai ya na, myi bu tai ya, ra mara yawng hkra nta ting a, gumhpraw n jaw ra ai, inghpaw hku na nga taw matsun ai, n rai taw nga, nta ting a, ndai sai lam hpe jum na e woi galaw taw num hpe tsun ai rai taw. Dai kaw sha ngut ai num n rai, tinang kaw na mung matsan mi ai, jahkrai mi ai gaida ni hpe lata ladawn ai, machyi ai num i. Lahkawng hta ga kaw na mung, garan ginhka ai myit n rawng ai i, nta ting hpe kadi bang hkyeng tsawm ai jahpun ai. Dai ni nanhte anhte kanu ni galang lang kaw byin a ta ngu yang, tinang hpe galaw yang n ra ai akyang hpe tinang galaw law re. Na a kasha hpe masha wa garan ginhka na, galaw ya na nang n ra ai. Rai timung, na nta kaw e masha kasha wa nga shangun ai de hta, nang bai rai jang gaw garan ginhka na e galaw ai. Pastor, December du ai ten hkan e ni hta, bu hpun palawng ni mari jaw ngu ga. E, nga zawng a ra, nga di i, tinang kasha hpe rai jang gaw, hpyi mahpyi, alu lat nga na, hpyi mahpyi jaw. Sa nga ai ma hpe rai jang gaw, oh, sumlang ram hpun yang je loi ai, sapan tsa, mani mari jaw. Dai ni ndai zawn e garan ginhka ai hte, anhte kashu kasha ni, jinghku kasha ni a lapran gaw, anhte galaw dat ai lam zawn re ai ni gaw, hpa baw byin a ta nga yang gaw, ga ma ni hpe myit ningma jaw dat ai hte bung ai. E, na a kasha hpe mun mi jan mari jaw dat yang, shi mung hpun mayu na re le, dai zawn re ai palawng gaw, mari jaw dat lu lai nang lu su ai rai jang gaw, hpa baw ra ai ma, n rai. Ndai ma gaw, nang gaw ya jahkring mi wa nga ai ma, ndai gaw, nlung hte dik da ai n re gaw, lani mi shi mung lu wa su wa na sha re. Nang galaw dat ai mai kaja akyang gaw, shi mung kawpyi la madu ga le. Shi lu wa su wa ai hkying ten ni hta, shi mung wa shingbyi ai ma ni hpe, yawng hpe tsawra myit maren mara, ye. Dai ni na anhte a ban gaw, tinang a kasha ni hpe kasha yu na ngu ai myit hte n mai hkrung ai ban re ai mung anhte dum ra. Dai ni majan hpan a majaw ngam kau da ai jahkrai ma ai, ye, kadai yu na n nga ai matsan mayan ai wa ni law law nga, dai gaw anhte yawng a kashu kasha re. Shaloi gaw nang mai jaw taw ai ahkying ten ni hta gaw, ndai ni tinang kaw nga ai a marang e, myit ningma byin mat ai zawn re ai lam ni gaw, dai ni sari rawng ai, atsam ningja rawng ai, myit masa manu hpring ai grup langai hta e nga ai maka kumla n re ai. E, ndai kaw tsun da ai ni gaw, kadi pa palawng hta nta ting jahpun ya. Dai majaw, ya dai ni, nanhte nta gaw e masha kasha wa nga ai, garan ginhka ai hku nna, dai ni nang ma ndai ni hpe, e, sa nga ai ma ni hpe rai sa yu nga jang gaw, nhprawn jaw ra ai inghpaw hku na, e, laika hti hten di nga hkra bungli chyu shangun, nang shangai la ai ma hpe rai sa yu nga jang gaw, tashin na sha shat sha ai gaw, dai ten gaw na kasha gaw pyaw na re, rai timung, 5 ning 10 ning du ai shaloi, ma ndai mungkan de hkawm ai shaloi, nang n sharin dat ai na kasha hpe mungkan bai sharin wa lu shi grai machyi nga yaw, dai hpe dum ra, dai hpe dum ra. Dai ni anhte kanu kawa ni atsawm sha dum ra ai, ma shapan hpaji gaw dai na lawm ai, anhte Jinghpaw ni. Yaw. Jinghku jingyu sa nga ai ma ni hpe rai jang gaw, garan ginhka ai ni hte nan tinang gaw, yawng hpe chyawm gaw i, ndai tinang kasha hpe iPad mari ya zawn nna gaw, n lu ai she na, rai timung, mai byin ai daram shada da garan lam pawng lam chye ai i, ndai zawn ai myit masa hpe, anhte nan mung practice galaw ra ai, shaman ra ai, ma ni hpe mung shalat ya ra ai. Dai majaw, ndai kaw na, ga shakawn laika kaw na, sari rawng ai num, atsam ningja de hpring ai num chyawm gaw, shi majaw nta ting lum ai, garan ginhka ai myit masa hte shi, nta hpe shi n gau ai, yawng hpe shi maren ra ai. Shi gaw da tsawm ai panep hte nba grang da nna, da shi a hpun palawng gaw mani ai lachyip hte hkyen tsawm ai sumpan rai nga ai. Sari rawng ai num langai, atsam ningja hpring ai num langai a qualification manu wa kaw ta nga yang, bu hpun mawn sumri ai lam ni hta smart ja, hkrak hkrak rai na bu hpun mawn sumri chye lam hpe tsun ai sa. Anhte ndai hpe galu galang de jahkring da ni hpe tsun wa yu a ye. Dai majaw gaw, amu re baw kala sha ra ai, yik hku kala, wan hkut kala zawn re hta mut mut rai di re baw zawn re ni mung, bai myit yu ra ai hku rai nga, smart ja ai, hkrak hkrak rai na ai, tinang hkum tinang hpai hkawm ai, hpai madun dan ai ten hta e, hkrak hkrak re ai, bu hpun mawn sumri hte, chye bu hpun ai num rai taw nga. Ngai gaw dinghku de sai law, rai sai law, nga di lai, hku de chyu shang wa na, hku na ma, tinang hkum tinang shajun na nga taw ai num rai gaw. Shi a madu wa gaw, da, mare chyinghka lam hta mung du salang ni hte dung nna dan hkung nga ai. Ora, wai maw na, gyi kaw dung dung a, kadai ta ma? Sa ma dau yang nang du wa rai nga le. Dai gaw le. Madu wa a marang e, madu jan gaw arawng lu ai hpe n tsun ta? Kadai na madu wa ta ma? Dai wa na madu wa rai nga le, dai jan na madu wa rai nga. Madu wa gaw shi marang e mahtang mare chyinghka lam ni gaw e, lat ya, lat ya de i, dai hku ning rai na e, wutawng baw zawn zawn rai na, kaling hkawm lu ai hpe tsun taw nga. Yaw, dai gaw, dai ni anhte ya du hkra nkau mi a myit hkam la masa hta e, la kaja lu ra ai yaw, nga di kasha sharin taw ai ni, la kaja gyam na hpaji hpe hta jaw taw ai ni, dai ni anhte a num langai a manu hpe shawng, garam chye ra ai, dai hta chye tsap ra ai hpe shawng, nang hkawn ra ai, ngai hkawn ra ai, tinang a shayi sha ni hkawn ra ai. Shaloi, hkyen hkrat timung da nang n tsang ra ai, hpa baw byin timung nang n tsang ra ai, hpaw dang, du na ra ai ten hpe mani kau ai da, n-gun lagaw hte sari sadang shi a hpun palawng rai nga ai, du na ra ai ten hpe shi mani kau nga ai. Tinang a madu wa ni, ja gumhpraw a tam jaw taw madu wa n nga mat ai rai yang, kalang lang anhte a prat ni ma a yai mat ai. N rai, madu wa hpe chyu sha noi taw na dai hku rai gaw, hpa hpaga mi ta gaw, anhte ja gumhpraw gade tam da lu timung, gade shitse dahte da gaw ma moi na e. Asak aprat ngu mung kadai ma, a ma hkan sen htu da, n nga. A kajawng sha, chying kaw hkrum na, madu wa kaw chyu sha noi na e, dai zawn re masai nga jang, tinang a prat gaw galau mat wa. Anhte ndai num gaw, shi manu hte shi na atsam kaw tsap taw ai shaloi gaw, da, du na ra ai ten na byin wa na lam yawng hkra hpe shi gaw mani kau lu, n tsang. Dai ni ndai hkum sha rai taw ai, anhte kanu ni e, lawm lawm a anhte Jinghpaw kanu ni gaw yawng tinang tinang tam chye hkrai sha rai, rai timung, nkau mi a hkam la masa ni e, ya, matut na naw anhte sharai let e galaw ra ai daw ni hpe matu tsun ai lam rai sa e ndai. Shi a n-gup hpaw yang da hpaji ga pru nna, shi a shinglet n gaw n wai ai tara tsun nga ai, da. Num ndai gaw, shi hkum shi hpaga galaw chye ai, management, hparan hpareng hpaji hte, sum sum htap htap re hku na chye nga ai, garan ginhka ni n nga ai sha chye nga hta sha n ga, hpa baw ta ngu yang, kata na bawnu nyan hpaji machye n jang hpe mung, galoi mung jahpring taw ai, hpaji machye n jang hpe hpring tsup ai num re ai, galoi mung ap dik galaw taw ga. Dai majaw gaw, da, shi a n-gup hpaw dat sai nga jang, galoi mung tara ga tengman ai ga sai, n hkrit ai e, hkrak hkrak re hku na shi shaga lam hpe tsun. Galoi mung, dai ni anhte, nanhte anhte a ban hta gaw, tsa ban hkun nga ai na, arum arai ni wa anhte lang ai le, rai timung, kata na ndai myit mang ai, machye machyang hpe garam na de gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng gaw, dai ni ning ra e, laika hti n kam ai e, ndai zawn nga ai, ya laika hti nga yang chyawm ngai dum dat sai e. Ngai nan ka laika la sa wa ai, ngu e, Jinghpaw hku re. Ya, dai ni nanhte hpe e tsun ai gaw, anhte num ni hte seng ai hpe madung re, wora gaw, mungdan gaw gap garai makam hpaji nga. Asan hta tsun ga nga yang gaw, dai gaw, anhte a manaw manang ni hpe sharin ya textbook re, ko de n lu shalai shi majaw, ngai gaw naw nga taw majaw, nanhte hti kam ai ni hti mu ga, nna latsa la sa wa, ya dai, gade la ya na ngu n chye hte lai, ngai nan ka laika rai sai e, dai gaw, wora ashe registration galaw gaw rai na rai, mun ni hpyi manga re, dai gaw moi na manu hte di da ai rai majaw, dai hte hte lu ai re ai, ngu ai e. Dai majaw, kam hti ai ni nga jang, mungdan hte seng ai, amyu sha lam yan hte seng ai, galu galang chyum masa hte seng ai, mahkra dai gaw, laika buk hku na ka da ai, mai la wa ai, ya ni lu sai ni ma gaw nga na re ai, ning shawng chying na shapraw da ai, gaw lu sai ni gaw hpa ngai, kumhpa jaw mi nga jang gaw mai ai, ngu hpe dai gaw, ya, yet tsun na malap gaw, ya chyum dum dat na tsun ai hku rai sai. Dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna, lagawn ai sha n sha nga ai, shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai nga ma ai, shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Nu e, nang hpe ngai la n shut ai, ngai grai myat ai, ngu tsun ai ga, nang a san na tsun ga ai. E, nang hpe la ai, nang hpe lata ai, nye prat hta grai jaw ai, ngu tsun ai ga. Dai ni kalang lang anhte madu wa ni, anhte ni hpe la ya na ai, sum dum ai. E, nkau dinghku ni gaw tsawra myit hkyen mat ai ni nga ai. E, kaga masha ni hpe she kam yu ai timung, tinang a madu wa ni hpe pyi n kam yu mat ai madang hku, Jinghpaw Wunpawng re ai majaw gaw, hka gaw bai mai ma ni a wora ni a yu rai na ai. N kam timung, ndai dinghku gaw ai matu na ning ngai ra ai taw ai, kanu ni mung law law nga hte. Ye. Ai ning rai wa ai shaloi, kalang lang, maga mi hpe na, ye, madu wa hpe sha mai yu, ye, tinang mung n galaw kau hkrup ai daw ni, a wa nga ai kun? Dai ni hpe mung bai myit yu ra ga ai nga ni. Dai majaw gaw, ya anhte Chyum laika kaw na, atsam ningja de hpring ai, sari rawng ai num ngu ai shaloi gaw, ndai madu wa ntam jaw wa ai shaloi, nyaw ju nyaw na, mama ni Korea ka, tai na hpe a tsun, tinang kata kaw na atsam hpe shapraw chye ai num, ning rai na, nta ting hpe hpran hpareng ai, ndai zawn re ni hpe la ai hpe tsun ai. Shaloi gaw, ndai zawn re mahkra hpe, hpa majaw shi galaw lu a ta, ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, oh, jahtum gaw, taw chet jaw ta, Zawsi wa hpa ta, ngu ai shaloi gaw, Yehova hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn gring ai num rai nga ai, da. Ndai zawn rai na, dang di lu ai, galaw lu ai, shi a npawt gaw, hpa baw rai ta, gara gaw npawt tawn da, majaw ta, ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang ngu ai wa gaw, shi na main source, shi madung manat ai, shi a n-gun majing gaw, Karai Kasang rai taw majaw re ai. Lahkam jam jau hpung ai ten, prat hpe gasat ai ten hta, nang lata ai, na n-gun majing gaw, hpa baw ta? Ndai sari rawng ai num ngu ai, atsam ningja hpring hkra, galaw wa lu ai num langai a n-gun majing chyawm gaw, Karai Kasang re ai. Kai dem chyawm ni daw lahkawng ngu na hta e, dai ni na ban hta e, anhte kanu ni, num ni, dinglik yu ra ai hkam la masa ni hpe ya, anhte bai yu wa yu ga. Dai ni nu hpan law law nga ai kaw na, anhte ni e tsun ngut sai gaw, anhte Karai Kasang hte seng ai amyu shayi num langai gaw, nambat langai hta, a gaw dinglik yu ra ai gaw, Karai Kasang hte rau hkawm ai hkrun lam hpe dinglik yu ra. Na a Hkristan tai ai ngu ai asak hkrung lam, na a n-gun majing gaw hpa baw ta? N-gun majing gaw hpa baw ta? Dai hpe myit yu ra. Dai ni galang galang anhte hpa baw byin jaw ai ta nga ai gaw, Hkristan gaw tai taw nga, rai timung, dai ni anhte yakam jam jau ai lam ni hkrum wa ai ten hta, Karai Kasang anhte a prat kaw na si mat wa ai ten nga. Nang gade kyu hpyi timung, n byin mat ai zawn na hkam sha. Nang gaw, na ru yak tsin-yam gaw manu mana tsaw taw nga. Karai Kasang kalang ta ning rai na galaw dat na hpe nang ra ai. Rai timung, nang hpyi timung, Karai Kasang gaw grai sa galaw ai, zawn na hkam sha ai ngu nga ai. Ye. Rai majaw gaw, kalang ta n galaw ya wa ai shaloi gaw, anhte a prat ni hta e Karai Kasang gaw si mat wa ai. Tsawra ai kanu ni e, ye, dai, ndai zawn re ai hkam sha lam gaw, nang kaw sha byin chye n re. Dai ni anhte makam masham hte seng ai shaloi gaw, ndai ram re bum langai mi gaw anhte lai lu jang, wora bum ngu gaw bai la taw sha rai. Wora bum hpe htaw lu jang, htawra bum gaw bai la taw sha rai. Ye. Rai timung, nang gaw kaning re bum, wudang hte bung ai mayak ni hpe rai timung, ndai bum shagu kaw e Karai Kasang hte rau lai ai rai yang, bai nhtang yu dat ai shaloi gaw, aga a ngai lai lu sahka. Ndai ten hta, nye a pyengdin, nye a n-gun majing gaw kadai tai wa? Makam masham galu kaba wa gaw dan re ai bum htawt ai mahkrum madup kaw na lu ai rai gaw, dai htawt ra ai bum ni hpe yen taw ai hpe tsun ai. Dai majaw na n-gun majing gaw hpa kaw ta? Dai ni dinghku a manghkang, lama ma na prat kaw e nang n myit mada da hku byin wa ai ten hta e, nambat langai nang shawng tam ai na n-gun majing, hparan ladat kam ai gaw kadai ta? Na a lahta na aya shi wa i, salang kaba i, du kaba i, ye, ja gumhpraw i, shingran kadai hpe kam na, n tara ai hku galaw na, hparan na hpe nang myit ai i, n-gun majing gaw kadai ta? Dai ni anhte makau hpung ni gaw yu, mawa gaw gumhpraw hte manghkang hpe hparan na matu sha shi myit ai. Ye, shanhte ni gaw, ndai gumhpraw n lu sa i nga jang gaw, shanhte a prat gaw si hte maren re ai, dai majaw gaw mawa nawku ai gaw ja gumhpraw rai nga ai. Gumhpraw lu ai ten hta gaw shung ti ti ai i, nye ko hpunau re ai, gumhpraw n lu mat ai kaw na gaw, nang hpe e kadai byin ben ni le pyi n nga mat sai. Ye. Gumhpraw sha lu na re ai yang gaw, gara hku mi galaw law anhte, ndai pang wa hkan e, ndai re at ni htu ai shaloi, gara hku mi galaw da kau ya, anhte kasha ni hpang e nhkun hkrat si na rai timung, shanhte ni n gawn ai, shanhte ra sha la mat wa. Anhte kaw na gaw ja gumhpraw sutgan ni daram la mat timung, e, lama ma byin jang gaw, jarit mayan pat na, anhte ni shahkye na sha myit dai, anhte gaw gumhpraw myi man hte sha, galaw sha na myi man hte sha, dai hku sha nga ai. Oh, moi ngai hkun mi gaw jawng lu ai shaloi, wa mung gaw ai nga ai dan hta e, shanhte myu kata gaw n sha hkau soi ni wa na, anhte laiza kaw na mu hpang ai rai nga. Ya dai chyawm ai, anhte nang de n sha mat sai, hkau soi hku aseng gaw ai. Anhte chyum chyum lu ai dan hta, tsawmra sha gaw, dai gaw anhte myu kata de n sha. Dai hkan na shan ni hpa ni mung, nkau mi tsun nga na, mang si ai kaw na jahkraw da ai shan ni rai nga ye. Ngai Hong Kong kaw jawng lu ai law, oh, shanhte ni hkau soi galaw ai jang lu gaw lu law, ya anhte nang de gai mu nga di, ma la la ai asau le ye. Dai zawn e gaw, shanhte ni sha sai ngan e, kabai jaw kau ai ndai sau kabrim ai de, ntsa kaw na hpe bai shanhte gaw pa dung dung taw hpe bai la na kabaw na, bai jai na ai ni re ai. Yaw, anhte ni gaw, gai mu mu na sha de, sha ga lai matut na ma sha ga. Ai hku re ai. Tsun yu gaw, makam masham law, shinggyim masha tai manu ngu shanhte n nga ai. Ya mung anhte, ndai Jinghpaw ni hpe jarit mayan ni pat kau, anhte ni jarit mayan pat kau yang gaw, shanhte ni hpe tawng si tawng ban de chyinghka hpaw ya na matu tsun wa na re ngu hku gaw galaw kaw she n rai i shanhte, rai timung, n galaw ai i, anhte mai byin ai hku na n nga. Dai ni Myen ni a n-gun gaw, gamaka re ai. Shwe Dagong Zedi daw bungki jawng ni kaw she shanhte kayin hkawm ai nga timung, nga hpyi nga hkan, nga i nga ta, ku koi ya, bukta ga le apyat htaw pyi ta loi taru ja rau i. Nanhte shakut la mu, nga i nga ta, ku koi ya, chyu za ya re, nang ngai galaw la ra nga hku na ai. Ye. Dai ni hpaji machye machyang chye ni gaw, tinang a hpaji machye machyang ni hpe shamyet shanat na, manghkang ni hpe hparan ai. Rai timung, Chyum laika gaw, hpa tsun a ta nga gaw, ngai hpe hkan tam mu da, shaloi nang hkrung nga lu na re ai da. Nang mungkan ga ntsa hta e hkrung pyaw mayu ai, hkrung nga mayu ai, hkrung chye hpaji lu mayu rai jang gaw, ngai hpe hkan tam mu, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang mung shi hpe n chye da shangun ai wenyi hpe sharun jahten kau na, n lahpawt ai re lam hpe, anhte Ningpawt Ninghpang laika daw ba 18 na mabyin gaw, Sodom hte Gomora hpe jahten ai, ndai gaw bai wa hti yu ga, ya de, atsawm sha myit u ga. Hkristan gaw tai taw rai timung, dai ni nang kanu wa, lani mi, kyu masum lang ting kam hpyi ai ma ni hpe Karai Kasang hte n chye shachyen ai. Lai n lu ai hte, nga yang hpung chyu arut. Nang na, na a n-gun majing mung Karai Kasang n re ai. Karai Kasang zawn rai na, n galaw dan ai, gumhpraw hti dan ai, gumhpraw lu ai gaw, arawng mala na hkrung dan ai rai jang, tinang shangai da ai kasha mung, nang na kawpi sha le wa sha ai. Dai ni, dai Ningpawt Ninghpang gaw yu ai shaloi, Sodom hte Gomora hpe jahten na matu sa ai shaloi, Abraham gaw shi mung gat dut ai nta na rai nna gaw, nnu hpe chye gara i, Abraham. Karai Kasang e, ndai mare kaw e, Karai Kasang hpe chye chyang ai masha nga taw yang gaw, nang mare ting hpe jahten kau na i? Nga tsun ai shaloi gaw, hpa tsun a ta, Karai a masha gaw, ndai mare gaw da, Karai Kasang hpe chye ai, masha 50 sha pyi nga ai rai yang, dai 50 na myi man tau na, ngai n jahten na, 50 tam yu ai, n mu ai. Abraham gaw ze bai sit ai, 40, 40 deng nna, Karai Kasang mung yu ya, okay, 40 deng, 40 bai tam yu ai, n mu ai, 30, 30 bai tam yu ai, n mu ai, 20 de bai yu ya, 20 tam yu mung n nga, 10 de bai Abraham manu tara ai, 10 bai tsun ai hku rai nga, shaloi gaw, 10 kaw na gaw Karai Kasang bai n shawm sai, ndai kaw na bai n lu shawm sai nga sai le e, 10 tam yu ai, n nga ai. Dai majaw dai Sodom hte Gomora ngu ai mare hpe jahten kau ai. Ya dai ni nanhte Israel de sa ai shaloi e, nanhte hpe woi hkawm ai tourist guide wa gaw dai de ma woi sa na ra ai. Jum shadaw tai mat ai Lawt a madu jan, dai ni du hkra yawng nga nga lu ai. Hpa mung hpe myit dum ra ta, dai ni anhte Karai Kasang hte seng ai kasha langai a matu gaw, nang shani shagu ndai gumhpraw chyu ma na tam na, ndai Karai Kasang jaw lu ai Karai Kasang hpe rai jang gaw, nang gaw malap she mali rai na she, ndai Karai Kasang hpan da ai arawng rai ja gumhpraw ni sha, hpring sut na sha mi na jaw lu ai wa hpe malap mali, ndai zawn rai sai nga jang, long run wa galu galang hta anhte a matu akyu n nga. Dai gaw Karai Kasang chye ai wenyi, Karai Kasang hte rau hkawm ai, rai ra ai hku rai nga. Dai nambat langai gaw, nang kanu, Karai Kasang hte rau hkawm ai hkrun lam hpe, chye chyen yu u, gaja wa nang a asak hkrung lam hta, nang byin mayu ai lam ni hpe Karai Kasang hte ga shaga let tsun taw ai, tsun chye ai kanu gaw rai nga ai kun? Dai ni ngai gaw, Karai Kasang hpe ap put ai, ga shaga ai, ndai gaw, nu kaw na lu la ai re. Nu hte ngai yup ai gaw, dai 6 sha di ai lai. Awa gaw sha gam gun rai nga, moi ningbaw hkaw a ram seng ni gumhpraw dum hte, mali mai kaw naw nga, ningbaw hkaw a n byin shi ai gumhpraw dum myit hkam rai taw ai, awa wa mung du rai nga, shi na, twi ye mu rai. Lama ya de lu hkra naw hkrung yang gaw, ginjaw sara gaw e rai sa ai, shanhte shawng shawng na ni gaw. Dai gaw, anu gaw Sam wa num re ai, yinjang chyu hten nga dai, htinghtung hte yinjang lapran na mare na rai lu ai. Pra hku rai na, Jinghpaw jan tai shut mat wa gaw, ndai e nye nu nga, wa pyi wa masai shi gaw dai. Ngai gaw nu hpe gaw, loi hka hku num hpa shadu da, tsang shi awng ai loi she, o de na jinghku ni hte wa tut shun ai hku rai nga, ngai wa mung de jawng wa lu na re ai shaloi she. Ngai gaw, nu gaw, wa mu wa majaw ja shi gaw Hkristan tai mat ai re ai. Anu shan nau ni yawng hkra, dai ni du hkra, lawk malawng gaw, ndai mangshi kaw nga ai, yinjang kaw nga ai, hkumi kaw nga ai. Anu langai sha, wa kaw wa ai a marang e Hkristan tai mat ai she re ai. Anu gaw, ya dai ni nanhte kanu ni na zawn rai na, nawku hpung hta grai ngan rai di, shang lawm ai kanu gaw n re, hpa majaw nga yang hpe, wa wa jau jau gan mat ai e. Ngai gaw, November shata 11 ya shani shangai da, ngai hpe gaw. Awa gaw, dai shata 20, 9 ya shani n nga, ngai mu byin mu ga dai ni. Rai timung, shang lata hpe du ai ten, wa manang ni hte hkrum ai shaloi gaw, nang wa hpe, nang kaw mu lu ai, nga tsun tsun rai nga ai, hpa baw hpe tsun ai, ngai moi n chye na, ya ngai chye na. Dai hku nga tsun ai. Na wa hpe nang kaw mu lu ai. Wa hpe ngai sumla mi mu ga ya lu hkra rai timung, na gaw, nu gaw, ga Jinghpaw jan gaw dai hte nanhte chye ai, sak mu a ni mu, mu sha mai sha jang mu, anhte na zawn, sha mai ntsin gwi mi gwi hte, jap htu hte sha gaw kadai n sha le ye. A ging anhte hkyen lajang ni e sha. Jinghpaw jan dai gaw na re wa shi gaw, kadai ram jam jau ai, yai hkawm mat wa ai re i, shingran di hte lu mu ya mat ai, nu wa prat hte gaw. Hpa majaw shanhte na amyu ni gaw de, ring ring jing jing re hte nga i. Nang nu gaw, wa nga mat ai na, san daw hpu, si daw hpu ni hta dut sha ai, anau hpe bau ka wa i. Awa na, ndai kahpu kanau ni gaw bai wa mat ai, shi mayu ga wa mat na sa ai majaw. Nang shi prat tup gaw, wa gaw wa, kaw na mayu ga gaw wa na n lu mat ai. Ye. Ya anhte kasha ni she wa ya le, rai timung, ndai Covid ten kaw na wa anhte gaw kaw de na jinghku ni hpe n hkrum lu masai ye. Dai gaw, mu rai dang wa, nu wa, Jinghpaw hkying 4 nga jang gaw, anhte manap bat dut ai kanu ni lawm ai le, hkying 4 ram kaw na gaw, yup raw, dai hte wora tera, htup ra ai, chawk ra ni bai chawk sai. Manap bat n sa shi ai hte hta, Karai Kasang hpe shi tayaw htu ai la. Ya, gat akyu hpyi, ya, Karai Kasang wa e, nga yin nsen di law la, mazat dum yang mazat dum na zawn na na she, a ging ni gaw. Ka ngai gaw anu dai hte na akyu hpyi hpe kai na hpyi dum ai, ka kai na matsa ai, ngai ndai gaw ngai hpyi yup hkru shi. Ya shi le gaw shi hpe ngai gaw gat sa ma karum ra ai, myit gun karum ra. N rawt shi gaw na gaw dai shi akyu hpyi galu galang nga nsen dai ngai hpe jasu taw nga sa. Ngai yup taw na gaw matsa ai gaw mu e shi dai gaw Karai Kasang wa e, nye kasha seng ja hpe mung, nang makaw maga ai hpa ni hta tayaw htu un je. Dai ni nanhte anhte kanu ni dai zawn galaw yang, ya ten hta na kasha 10 jan ning re ai ni, 20 jan ning re ai, grai n-gun labyin rawng dum ai kasha gaw, hpa zawn n nawn na re ai, teng ai gaw, nang kyu woi hpyi yu, nang e pyi bye yu wa na, kai na jang pyi grau pawt yu wa na, yaw. Nang kyu hpyi galu magang, na kasha gaw, aw, shakum ta na pyi yup nga wa na ra ai. Yaw, yup mat na ra ai. Rai timung, matut na galaw u, dai gaw a baw rai ta, ngu ai shaloi gaw, dai ni nanhte a kashu kasha ni mungkan hte hkawm nna, myit ningsin sin ai ten hta e, gara gaw chyinghka re ngu ai hpe bai manat shangun ai lam byin wa. Nu wa dai hku tayaw htu na Karai Kasang kaw akyu hpyi re hpe na mawn ai mu mawn taw nngai. Dai ten hta gaw yup n hkru ai, kai na ni ai, kyu chyu hpyi woi ai, gaw hte tsun wa ai nngai wa. Gala mung gaw ai, Chyum jawng kaw na dat na MTh wa lu ai shaloi gaw, nang kaw na, how do you do, mi madu nga du, English hte gaw, myin hte gaw, i gaw de gaw. Manang ni gaw, nga chyu lu na prat ting ting English ga shaga wa. Tung ai gaw, sha wa mung, dai majap jap htu hkrai lai da. Majap jap htu hkra, jang gumhpraw n lu nta na, nu sa du hku si daw hku sha dut sha nta na re ai shaloi gaw, aw, bungga kaw na manam ni du ai shaloi la sa ya ai, majap jahkraw hte, shan jahkraw, numji ni, makrat na ni jaw sha, numji hte majap jap htu htu sha wa, e, ap ran na du ai. Gara kaw na cheese ni lu sha na, gara kaw na nga chyu lu lu na e, English laika ni shaman lu na ma. E, dai gaw dan re ai, galu kaba daw sai masha ni hte, ngai ndai kaw na dan re ai background hte, myen a, ndai bawt jaw ai, English hkaja nga yang mung, verb 1, verb 2, verb 3, verb 4 nga, kaja nga yang English gaw dan hku sharin ai, n nga, anhte myen mung ni htwi dat ai, dai sha nga, dai jaw ai grammar sharin ai ladat ma, n re ai. Dan re hku na sharin wa ai jan gaw, manu mana, galu kaba sai masha ni hte she class 9 kaw rau rai nna e, laika ni hkaja wa ai ten hta, kai nnan gaw, di ga, sara wa pyi shaga na kaning nga i, nga yang, seng ja da, e, Sara Brang Seng hte an hkawng hpe, nan hkawng da na MTh lu ngut na rai n rai gaw da, ngai n chye sai da, rai timung, nan taw na performance hpe yu ai shaloi gaw da, English ni hta grai ning ra ai da, academic hta saw na ning ra ai. Wai, wai, shingran mu sai wa i ngai gaw, wai, science jawng kaba kaw na, manu mana academic saw ai ngu ai science jawng kaba kaw na, hpa da, laika n lu hkan ai ga nga di, ndai tinang rai sumpu hte wa, wai, Chyum jawng de du jang ma, laika n lu hkan di du wa da ma, wai, တစ်ချက် နှစ်ချက် နဲ့ သုံးလေးချက် kaya sai la. Dai sha myit dat ai hte pyi manu mana she she, ra hkum hkrung na pyi ngai n lu myit masai. Kaning di na, dai shi tsun ai hpe chyu myit magang gaw, nye kata na laru gaw hta magang, kata na masin sarum laru hta magang, grau n lu galaw magang, yaw, laga hti ning a yung n lu su sai sai, dai kahpra ai myit chyu chyu hpring mat ai. Dai gaw, gara hku na ngai shakut na i, ngu shaloi gaw, Karai Kasang e, nang sharawt ya lu ai nga re majaw gaw, ya gaw ngai gaw chyam yu hku na e di sa na re ngu, ngai mai byin ai daram shakut na, ngai n lu galaw ai daw hta, nang mahtang kapa ya u yaw. Ndai hku rai sa wa, rai gaw, ngai gara hku galaw i gaw, lani mi kyu masum lang adum sha di dai jahpawt yu mu yu ma, hpyi e, yu ra gaw hpyi dai masawn ai. Man myit wa htung ngu jang, adum sha rai na jahpawt, ndai manghkang hte seng na hpe ngai Karai Kasang gaw hput di na hpyi nem ai. Nye atsam hte ngai n lu lai ai bum rai sai, ya ngai ndai hku nga na ngai hpe shana tsun nga sai. I re majaw gaw, na a lam hpe ngai hkaja taw she re wa, ngai hpa na daram shi ya ai, n rai, ngai na kasha re nang makaw maga na she nga, nang yan hpaji jaw na nga yang, ya ngai ra ai re lu jaw lu, ngai gaw kaya hkrum ai hte gaw ngai n kam wa ai, awng padang di ai hte sha ngai wa mi wa, dai majaw gara hku galaw ra na, ngai hpe jahkawn jahkrang gaw, ngai hpe lam tam ya rit, dai hku dai hte seng ai hpe sha, jahpawt kalang shani kang sha sha ngut ai hpang hput di na hpyi, shana maga hkying 5 hta kalang hpyi, dai wa, laksan dai hkying 3 hta e ngai hpyi e, nu a, dai ladat hpe ngai dum dat ai e, dai majaw ngai dai hku galaw galaw nga. Shaloi gaw, mau hpa gaw, hpa gaw byin wa ni ma, kyu hpyi ai, Karai Kasang hte shaga ai law wa ai shaloi dai, mau hpa gaw, ndai kata na hta taw, ahpung taw laru wa, zim wa, wenyi hpung ja wa ai hku rai nga, wenyi n-gun ja wa ai shaloi, bai hkan wa gaw, myit marai n-gun ja wa yaw. Shaloi gaw, mi ndai laika hpe ngai hti ai shaloi e, a yu su sai na n lu, gara hku hparan na ngu hpe ngai n mu ai. Kahpra taw ai i, wora tsun da ai ga chyu dum di hkrit ai kahpra taw ai hte rai na she, gara gaw laika madung rai, hpaji madung rai, ngai n mu hkraw sai i, dai hku rai na n lu la ai gaw, ndai kyu hpyi ai, Karai Kasang gaw manoi dat ai, hparan na ngu dawdan na galaw dat ai kaw na gaw, ndai wenyi n-gun ja wa kaw na gaw, myit wa she zim rai ma na yang, laika hti e ten hta rai yang, ndai myit maju jung lu ai. Gara hku hparan na ngu ai, ndai bawt hpaji wa, shi na shi prup lu wa gaw nga, shaloi gaw, tatu byin ai, tinang a yu kaji taw ai masha ni na man gaw, tinang gaw, n-gun hpring ai myit man hte tatu gaw lu hkawm mat ai. Jahtum gaw, anhte nnan daw hta e, shinglawng sa da hkrum ai ni mahtang she, jawng yu poi kaw e, ngai nga yang mung, ngai na thesis gaw A minus hte lu awng mat ai. Ngai na, ya dai ni ngai mungkan kaw e jai sha nga ai academic law, chyum hpaji ngu ai npawt nhpang gaw, dai ten hta lu na ai re. Dai ten hta English laika grai kung ai law nga hku na kata wang kaw du taw ai, dai English ga grai kung ai, English sarama nan rai taw ai masha ni rai jang gaw, MTh ngut ai sha, jawng de mat wa ra. Jawng de na hku na, masat da hkrum ai sara brang sai hte an hkawng gaw, apyaw sha rai na padang dik lu ai. Wora ni rai jang gaw, shinglawm de bai du mat wa, mau hpa, dai ni du hkra, manu mana tinang a myit hkri lit li ai ngu ai hkying ten hta, Karai Kasang hte rau hkawm ai kaw na lu la ai hpaji wa, dai ni du hkra mungkan madang hku na timung, laika ka taw ai, laika sharin ya hte, jai sha n ma rai taw nga ai, ngu nngai. Dai dai ni nanhte a kanu ni, nkau mi gaw, shawa man de, nunghpung hpawng law wora de, nau n kam kanyip ai ni nga na re. Anu zawn ai e, dai hku rai na, nau n kam kanawng hkawm ai ni, yak hkak ai a majaw, kasha ni hpe e tam lu tam jaw ra ai, zawn re ni nga na re. Karai Kasang hte ga shaga hpe shaman ga, e. Dai ni ning hku shaman wa shaloi, nang nan hkrum ai bum hpe mung nang htawt lu na ra. Dai majaw dai ni anhte ndai ban hta e nang galu myit ra ai ngu ai shaloi gaw, na a n-gun majing gaw kadai ta? Dai ni ngai gaw, gara mungdan de sa na, gara kaning re yak hkak ai lam ni hpe hparan na mung, ngai n hkrit mat sai ya gaw, hpa baw majaw nga yang, Nye matu Karai Kasang ndai ahkaw ahkang du wa ai ngu kaw na gaw, Karai Kasang gaw yak hkak ai rai timung, shi hte rau lai na, lu hkra shadu na re ngu hpe ngai kam gwi mat sai. Dai majaw gaw, yak ai lam ni du wa timung, lam hpe mahtang tam mat ai, gara hku galaw na, gara hku adawt na ngu ai ndai hpe mahtang tam mat wa. Moi M.Div lung ai shaloi e, anhte KBC kaw na Israel mungdan de sa na, sa ai, sen 34 ma rai na sa ai. Ndai zawn re na sa re shaloi gaw, ngai mung Israel de grai sa mayu ai. Rai timung, gara kaw na sen 34 lu na, nye nu gaw, sa daw hpu si daw hpu sha tun sha rai, hpun palawng sawng sawng re pa naw, ngai pa n mari ya e, moi kachyi ten hta nga yang gaw, nang 10,000 pa naw galai hpu na pa n lu wa sha re. Ya dai ni chyawm gaw e, ngai nanhte hpung masha ni myit su ai majaw, nye hkum gaw Christmas hpun tai ya sha ga sai e. Hpun palawng ni mung ngai ni noi ya, noi ya, kala sawng hpun mat sai e, ngai e, hpun mat sai, ngai Karai Kasang jaw ai myi man hte. Anhte anhte a hpang wa ai hpawt nhpang prat hta n lu ai hpa n nga. Rai shaloi gaw, Israel ga sa ai, ngai dai ten hta kyu hpyi ai, Karai Kasang e ngu, ngai mung Yesu Hkristu a lagaw hkang ai kabye hkawm mayu ai ngu, grau chye na mayu ai. Rai jang gaw, rai timung ngu, ngai ya na zawn, ngai maga na gumhpraw shama di, sa na gaw ngai n dang di ai ngu, na a ladat hte nang ngai hpe Israel de sa rit, rai timung, ngai gaw jawng sa ai hku na she kam ai yaw, aten na na wa nga ra hku na, lamu ga ni lam ni hpe gaw tsawm sha rai na ngai hkaja la mayu ai, ngu na ngai dai hku kyu hpyi ai. M.Div first year, second year hkawng ning tup gaw ngai myit grai makun ai ten hta gaw kyu hpyi ai. Kyu gade hpyi ting byin ma n byin wa ai dai ten hta. Rai timung, ngai gaw nye na diary kaw ka da, ngai dai hku hpyi da lam hpe, ngai pyi ngai hpyi da lam hpe malap mat ai, malap sai, kyu hpyi na ma n dum mat sai. Oh, kanoi 10 ning ram na ai, 8 ning ram re shaloi she, Hong Kong kaw jawng lung taw shaloi she, ngai na advisor gaw ngai hpe shaga na she, Seng Ja da, Israel de exchange program shata masum nga ai, na nang sa mayu i nga. Gaw, dai shaloi she ngai Karai Kasang hpe dai kyu hpyi da bai dum ai i. Ngai ni hpyi da malap masai mung, Karai Kasang dum ya hpe tsun dan mayu taw nga. Dai gaw, dai hte sa shaloi mung scholarship gaw da, competition bai re ai, bai shingchyawng hkat ra nga. Dai gaw, kalang bai myit ru sai law. Ngai na English wa gara hku byin na ni ngu. Rai timung, nye matu Karai Kasang gaw shara san da chyalu rai yang, ngai na lit gaw lahkam mi, lahkam mi, lahkam mi hte shakut taw na sha ra ai ngu ai hpe ngai bai myit hkawn ai. Dai gaw ngai chye English hte hpa majaw ngai dai hte sa mayu lam sa ra ai lam hpe ka dat ai rai. Shaloi gaw, anhte jawng ting na kaw na, Hong Kong masha langai ngai langai hkawng hpe lata la ngai lawm mat ai. Jawng ting kaw yawng. Tsun yaw, dai ni nanhte anhte kanu ni, na a shawng lam hte seng na, dinghku hte seng na, na a kasha ni hte seng na, nang kyu grai hpyi ai ten hta e, Karai Kasang ya ya jang n shabyin ya ten ni nga ai, chye cha nga ai. Hpa majaw dai hku byin a ta? Na a Karai Kasang she hpe gaw, na a mayam mung n rai majaw gaw, nang hpyi hte hkyen shi gaw, manang wa hpa rai galaw jaw na ma? Shi aten hte aten hta hkrak gaw galaw jaw ai. Kam ai hkrak sha ap let galaw mat u. Shaloi gaw hkrak sha shi aten, dai majaw, ma ni hte e seng ai, na a dinghku shawng lam hte seng ai mung, Karai Kasang hte myit mang shingran kaba, myit gwi ai kanu ni tai ga. Dai majaw gaw, na a n-gun majing gaw kadai rai ta? Nang yak hkak jau jau hkrum ai hkying ten hta, kaning re pyaw ai yak ai hkying ten hta, nang tam ai n-gun majing gaw kadai ta? Atsawm sha dinglik yu u, apyaw dan, mying gun Hkristan sha naw tai nga ai kun? Chyum laika pyi kalang pyi hti dan ai shingni kasha ni hpe n madun dan ai kanu tai taw nga ai kun? Poi daw sha sa sha ai kanu rai taw kun? Atsawm sha myit yu ga, dai ni anhte rai yak ai lapran hta e kanu ni tai nga ai shaloi gaw, anhte a n-gun majing gaw Karai Kasang rai yang chyu sha, anhte gaw galoi mung oxygen lu marawp taw ai kanu ni hte bung na. Dai ni Karai Kasang hpe lata na noi ai lam gaw kaga yawng hta grau nga ai kaja, ni tsun ai hte maren, anhte nu gaw, shan nau ni hta na, shi langai sha re, Karai Kasang hpe chye. Oh, hpyen du hpyen la jan, myen hpyen la jan tai ai, kana wa langai nga lu ai. Dai ni dai kasha ni mung hpa ndai, Mowa mung de, yin jang de nga ai shi na, ndai kahpu kanau ni na kasha ni, nkau mi gaw 80 kaw sha ni nga ai, nkau mi gaw Mowa pya da tai ni nga ai. Ye, rai timung, mauhpa gaw, kaning rai ta? Nu shangai ai, nu a kasha kaw na sha, mungkan de mung hkru hkawm nna e, masha law law hte chyum masa mung masa jahta ai kasha lawm wa ai hku rai nga, mauhpa yawng. Hpang wa ai, anhte a npawt nhpang gaw mi tsun ai hte maren, yu yen re ngu, yu li hku re ngu. Dai majaw dai ni anhte ndai gaw e hpyen yen kaw na ni, lawm na re. Dai ni na a Karai Kasang, nang kam ai n-gun majing gaw Karai Kasang re teng ai rai yang, ya nang du taw nga ai masa kata gaw nang n yawn ra. Dai ni Yesu Hkristu ngu ai wa pyi naw, mungkan asak hkrung hkawm sa ai hkying ten hta hpyen yen ga ai e, dum ai ni? Herod shi hpe sat ai hkying ten, sat na matu gyam ai ten hta, shi mung Egutu de hpyen yen ra ai hta rai. Nang hkrai yen ai n rai, ngai hkrai yu yen ra n rai. Yaw, rai timung, ndai tsin-yam kata kaw na lawt pru lu na n-gun majing ngu ai hpe, dai ni nang kanu gaw gumhpraw hpe kam taw kun? Lahta na du salang ni hpe kam ai kun? Kaga masha ni hpe kam ai kun? Manam wa ladi hpe nsa sa na lawt mayu hku na tam taw kun? Hkye hkrang la ai matu hparan ya na re ai hku na, na mahka sha taw ai hte sha, tinang maga na atsam n shapraw na e, kanu langai, nung langai tai nga ai gaw, nang bai myit yu ra. Dai ni anhte hpe tsun taw nga ai Chyum laika kaw na gaw, nambat langai gaw, ngai hpe hkan tam mu da, shaloi nang hkrung nga lu na re. Ya, law law se nang kanu a lakhtak kaw chyawm gaw, hpyen yen kaw nga taw na re. Rai timung, nang tam ai n-gun majing hta hkan nna, hpawt ni hpawt din na kasha gara de du na ngu ai, dai byin wa yaw. Ndai hpyen yen kaw sha, tinang a kashu kasha ni, dai hku sha, woi le le hte ngut mat na i, shing n rai yang, ndai wai maw taw ai yi pan sa na ra e, nga kaw sha ngut mat na i, gara de du na. Karai Kasang dun ai lata, tinang a kasha ni hpe tai shangun mayu rai yang gaw, na langai gaw, nta ting a jinma jak baw rai nga ai, nang kanu tam ai n-gun gaw, Karai Kasang rai nang rai ra. N rai sa i nga jang gaw, bum ndai htawn ngut jang, grau tsaw ai wora bum la taw ai, htawra bum ma naw la taw ai, dai gaw kadaw mat wa chye ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a prat hta e, nang ngai myit yu ra ai lam hta e, Karai Kasang hte nang ngai rau hkawm ai hkrun lam, nang kanu gaw, ya hkak hkrum ai hkying ten ni hta manghkang hpe nyaw chyu nyaw hku na kasha man gaw hparan dan ai kun? Kai kai, ndai gaw, anu awa hpe n lu hkran ai rai sai, ma ni yawng wa rit. Akyu hpyi ga, Karai Kasang gaw akyu hpyi ga, hpu di. Nang hkrai, nang na hkrai sha akyu hkum hpyi, nang hkrai sha hpyi ten nga, nang na hkrai sha hpyi ten nga, ma ni hte rau hpu di na akyu woi hpyi ai kyang shaman ra ai, ye. Dai gaw, ndai kashu kasha ni hte seng nna ai, nang jaw dat lu ai kaw na, manu mana kaja dik ai sutgan rai sai. Ngai garai gaw nanhte kanu ni hpe tsun tsun re ai, ye. Dinghku langai, ndai kanu gaw galoi mung kasha hpe Karai Kasang hte, kaga lam yan ni hpe lata la ra wa jang, Karai Kasang hte shi mungga hpe lata u yaw ngu na, kasha hpe htet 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 ai kanu nga ai, gaida kasha, kanu gaw n nga masai da. Dai gaw ma ndai shabrang ma ndai gaw, bungli galaw na ten htu loi loi gaw, kungmani ngai gaw bungli galaw da. Dai kungmani madu wa gaw December shata du ai shagu hta e, galoi mung shi na bungli galaw masha ni hpe shi gaw bonus jaw ai la. Dai gaw, laning mi na gaw, maga mi hte Chyum laika tawn, maga mi hte gaw dollar bang da ai tsa ik na ning di tawn ai la. Shaloi gaw, gara la na, ngu hku na she lata la shangun ai da, bungli galaw masha ni hpe. Dai gaw December ngu ai gaw, anhte maigan de gaw, ndai discount gai jaw ai ten rai jang gaw, lawng lawng ai gumhpraw sha la mat ai i, gumhpraw tsa ik sha la mat ai hku rai nga. Dai gaw, dai shabrang la wa na aten gaw du re ai shaloi gaw, shabrang wa gaw hai, Chyum laika hpe yu, dai tsa ik hpe yu rai na, Chyum laika hpe shi la ai da. Shaloi gaw, wora lauban wa gaw mau na she, yu, nang hpa baw rai na ndai, masha ni gumhpraw yawng la mat ai, nang hpa baw na Chyum laika hpe la ai, ngu na san ai, ngu na shaloi gaw, Anu shi da galoi mung ngai hpe garai n si shi de na galoi mung htet ai gaw, Karai Kasang hte shi a mungga hte kaga lam yan hpe shingdaw ra wa ai aten ni hta, ya me Karai Kasang a mungga hku hkan na i, ndai masha wa, ndai wa tsun ai hku hkan na i ngu lata ra wa aten, dai zawn e tsun ai ga, ning rai na lata ra wa ahkying ten ni hta e, Karai Kasang hte shi mungga hpe lata u, na prat galoi mung sum na n re ai, nga na, anu htet da ai da, ya nang gaw ngai hpe gumhpraw hte ndai hpe re shadaw, ngai gaw Karai Kasang hte shi a mungga hpe lata ai lam re ngu na tsun ai da. Lauban wa, e, nang lata ai lam gaw nang hpe akyu jaw ga, ngu na she, nga mai tsa ip ni yawng si nna, lam mat wa sai hku rai nga. Hkute shabrang brang wa gaw, Chyum laika a 18 ai e, dai nnan seng seng rai nme shi gaw, kanu hpe mung dum rai rai sai, jahku hpaw ai shaloi gaw dai. Dai Chyum laika na laika lam shagu gaw she, dollar 100, 100, 100 wa ngut du hkra matep daw da yaw. Ngut jang ai, jahtum gaw mung she, tsa ip langai rawng daw da, tsa ip dai hpe hpaw yu ai shaloi gaw, shi hpe manager ya htu sharawt da ya laika rai daw, nang gaw da Karai Kasang hte shi mungga hpe kaga lam yan ni hta grau na lata chye ai, lata la chye ai wa re ai majaw gaw, nang hpe manager ya htu ap na grin dan nga ai, ngu na, dai hku rai na, ramak ka da ya ai da. Dai ni, anhte a Karai Kasang gaw nang tam nga ai dum nta, ja gumhpraw sut dep jahpring ya lu ai, nang kasha shawng lam hpe mun mun sen sen ban prat kaja hkra galaw ya lu ai wa re. Rai timung, ndai hpe sha nang ra na jaw ya lu ai wa hpe gaw n tam ai rai sai nga, ndai hpang yan sum ai hpe dum ra. Ye. Yak ting yak u ga, yak ai kata kaw na jaw ai hkrunlam kaw anhte sa wa ai shaloi gaw, 5 ning 10 ning nga shaloi mahtai pru ai. Ye. Ya dai ni hpyen yen yen ai ten, yu yen yen ai ten hta e, ngai gaw, Buhpun palawng pyi naw, Sunday school sara ma mung, ga wun tsawm tsawm n lu ai majaw, ngai hpe gaw shawng kaw ning rai shatsap di ka shangun ai gaw, galoi n lawm wa ai. Shawng she hte gaw galoi n lawm wa yawng ai. Hpang gaw su su hpawng sagu tai ai zawn re gaw sha ngai lawm wa. Hpang gaw su su hpawng mahkawn hkawn ya ra ai, shawng kaw e gaw ga wun tsawm tsawm ka ai ni kaw sha hpang gaw lai hkrup di. E, rai jang gaw ngai gaw, tinang hpe ndai hku na sai da ai, n ra ai e ngai gaw, hpa baw rai na garan ginhka de zawn ngai n ra. Shaloi gaw, hpa baw rai na hpe gara hku na ngai ndai tinang i ngu na gaw, Chyum laika shingjawng ai ni, ga tsun shingjawng ai hta hkrup ga, dai gaw lai e, hpaji lam hta Chyum laika shingjawng ai zawn re lam ni hta, tinang langai hkrai sha, mai lam di, ngai wa ndai mai kaw na pru ai nsen wa kai ra sha i kaji shaloi wa gaw, manaw manang ni hte chyawm mai pawng lang ra wa kai, n Christmas dum ai le, dai gaw, ndai mai hpe ngai hkrai lu jum ra ra, hku di na n ma myit dai rai nga, dai wa dai, Chyum laika shingjawng ai ni lai e, dai ni re shaloi gaw dai, dai kaw na gaw ngwi ngwi rai wa, Chyum laika hti man mat ai akyang du mat wa, shaloi gaw, dai ni ndai Chyum laika gaw nang kalang lang pawngman hti maw ai shaloi nang hpe ga n shaga de ni nga. Rai timung, akyu hpyi let Karai Kasang e, ngai myit grai li ai, ngai kaning di lata ra na, tara lat hku myit ra na, ngai hpe ga shaga u, kuraw mapaw ne naw, saga pyaw ba, ngu ai myit hte hpyi let, Chyum laika hti yu, teng sha dai Chyum daw nang hpe ga shaga yaw. Dai hku na shaga wa ai nsen hpe madat ai, matut na dawdan hkawm galoi n shut ai. Ya. Dai majaw, dai ni nanhte kanu ni a n-gun majing gaw, hpa baw rai nga a ta? Majan hpran bawm lapran gaw anhte hkrung taw nga ai. Karai Kasang gaw shi n chye ai wenyi hpe shun jahten na gaw, aloi sha re ai. Sodom hte Gomora gaw e, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe chye ai masha 10,000 nga ai rai timung gaw, dai shi a marang e mare ting hpe shalawt na mahkyen re ai. Dai ni nang kanu langai a makam masham kaba ya marang e, ndai nta kaw byin wa na, gaw mai gaw sha n hpru n mai ai dingnye hpe jahkoi kau ya lu ai. Ye. Dai ni nang kanu langai a, dai na tut anhte hpe atsawm sha makawp maga rit Karai Kasang machyu pala laban kaw ngai yup ra ai re majaw gaw, anhte n dum mi rai mat ai ten, anhte a wenyi hpe Karai Kasang nang makawp maga ya rit, adum sha akyu hpyi u. Karai Kasang matsing da ya rit la? Ye. Ya kalang la nanhte ngoi, ya anhte wora ga rai ngoi sai ai, mahta daw de na. Moi ya shang anhte jawng, bi min en min sara ni ba na anhte jawng kaw na mu ai, chying nga ting shanhte dai kap ai lai i, dai wan ai i, na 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 hku rai nga. Dai ni nanhte anhte a prat gaw, Galoi ten hta e, hpa mung dum hkru byin na re, n chye prat re yaw. Shaloi e, shani shagu jahpawt shagu yu prat ai ten, shana tinang myi di wa na hkying ten hta, Karai Kasang chye da ai wenyi shabyin dat ai hku na, anhte chye hkrung na gaw grai ahkyak ai ban re. Nang dai kaw mi nga taw timung, jawng lung hkawm nga ai na kasha, panglai dat ai nga zawn rai na e, ahtu akawng ai hte prang hkawm na matu, nang akyu hpyi ya u. Shaloi na a Karai Kasang gaw, nang n lu galaw ya daw maga de shi makawp maga ya na ra ai. Anhte a lit gaw, na a n-gun majing gaw, kadai gaw, na a sak hkrung lam, dai hpe ap da. Dai majaw gaw, dai ni, makam masham kaba ai ngu gaw, bum htawt lu ai hte shingdaw da ai ngu gaw, bum hte bung ai mayak tsinyam ni hpe ndai Karai Kasang hte lai gwi ai masha hpe tsun ai re ai. Ya dai ni anhte myi ram ni rai lawm ai, grai kabu ai e. Dai ni kalang la anhte myi ram re ai ni gaw, mahkawn shabrang ten hta e, nawku jawng ni n chye sa ni nga. Poi daw ten sha, adum sha sa na, ngam ai ten gaw, hkying hkawm ai nawku jawng sa i, ramma hpawng sa ngu gaw, ndai saw be kadai hte yu hkat na matu sa, dai asin ram de a sa ni nga nga. Yaw, ning re ram de dinghku wa de wa ai shaloi gaw, kalang ta, lit kaba wa bung wa, ma ni shangai wa shaloi sa, yaw, ndai ma hpe e, shi sa lu sa rai, Karai Kasang shi chye ya ra ai lit ni nga ai e. Rai nna gaw, nang kanu nan bai gaw jahkan lam hkam ai nda, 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 chyu rai taw sa i nga jang gaw, kaning di na, dai ni anhte a dinghku ni hta, anhte kanu ni a akyu hpyi ai shingni, Karai Kasang hte rau hkawm dan ai shingni hpe, anhte kasha mu mawn ai hku na, kaba wa ai lam gaw, shanhte a shawng lam hpe shanhte atsawm sha sharai lu ai, mawgap lu ai zaw rai wa ai lam hpe dum ga i. Lahkawng hta, dinghku nung kaja, ndai kaw du ai shawng hte atsawm sha mu ai wa i. Dinghku nung kaja, ngu ai. Gaida ni, la hte hka ai ni gaw, dinghku nung kaja Hkristan n tai sai kun? Dai ni, Waingmau buga hpung ni, ya amu madu madat ai rai jang mung, yawm myit yu mu. Hkristan dinghku ngu nna anhte Hkristan dinghku bat nga ai shani na, program kaw e shalawm ai shaloi e, sumla kaw, num la kasha, madu jan madu wa ma, dai pawn e, i, dai masum lai, dai shalawm da. Ndai gaw, n jaw ai n re. Rai timung, dai hku na madu jan madu wa ma, ma nga shalawm da ai lam gaw, gaida tai mat sai ni, shingkra tai mat ai ni hpe n shalawm la ai hka na sa rai wa. Dai ni dinghku nung kaja ngu ai shaloi gaw, madu wa lu ai hpe sha tsun ai mung n rai, Hkristan dinghku ngu ai lachyum mung, madu wa n lu mat sai gaida ni a matu n lawm ai, dai n re ai. Ya. Madu jan madu wa mi hkum taw rai timung, ndai nta gaw, ding yang na gala sha gaw hkru ai zawn rai na, ga law chyu ga law hkap taw ai dinghku gaw, Hkristan dinghku n re ai. Ya. Dai ni nang gaida tai let e, madu wa n lu mat ai hte, nang langai hkrai sha ndai dinghku hpe woi awn taw ai hte, nang gaw dinghku nung kaja, Hkristan dinghku hpe woi awn ai re. Dai ni Yesu gaw gaida kasha re ai dum ra yaw. Yesu zawn rai na mungkan hpe hkye la ai, uhpung uhpawng hpe mai kaja chyeju jaw ya ai ngu ai, ndai zawn re ai ma hpe shapan dat ai gaw, kanu kawa hkum ai kaw na n re ai ngu hpe mung, dai ni anhte nawku hpung masha ni nanhte kanu ni dum ra. Nawku hpung kaw na mung Hkristan dinghku ngu ai ten hta, kanu kawa hpe sumla ai gaw, nkau mi hpe gaw, sai kau ai hte bung ai sumla rai wa, n shakap yang mung shakap. I, dai ni gaw, n myit mada ai sha, kaga ni hpe gaw n shalawm la ai, shayawn kau ai lam re. Dai hte dinghku nung kaja ngu ai shaloi, dai ni nkau mi gaw hpa baw hku na tsun a ta nga yang, madu jan madu wa hkum ai hpe sha Hkristan dinghku na, gaida tsun ai ni hpe rai jang gaw, anhte nkau mi madu jan madu wa naw hkum taw ai ni gaw, kaji yu kaji ai zawn re, ndai gaida jan gaw, kaga la ni hte shaga sa i nga jang gaw, hpungli lam shaga rai n rai na, rai timung, nang wa mahtang she shadawn shang yu ai mi hte yu rai na e, anhte num ni wa shada da sat hkat taw di n bung ai. Dai ni gaida da taw sai anhte kanu ni mung, myit kaji nga n ra, myi tsun ai hte maren, ndai dinghku gaw, na a matu wa, lit hpe, shi n galaw mat sai, shing rai jang mung, shi n nga mat sai rai jang, Karai Kasang gaw matut nan galaw ra ai lit nang hte rau galaw ya na matu, ading tawk galaw ya na matu, shi lit da mat wa na ra. Dai myit marai hta anhte gaw tinang maga na galaw ging ai hpe e, atsawm sha matut na galaw ra gaw, aten jaw gaw, gaida ni n shakya ai, dai hku ma hkum rai. Matut na ndai dinghku hpe, ndai ma ni hpe, shawng lam de e shi naw, woi sa wa ra rai jaw, n-gun marai hpring ra, tinang hkum tinang mung fresh byin ai hku na nga ra ai hku rai nga. Anhte shada da yu hkat ai, n-gun jaw hkat ai zawn ai ni hta mung, madu jan madu wa naw hkum ai zawn ai ni, ndai gaida ni, shingkra ni chyawm gaw dai ram nau n hkam ai, anhte madu wa ni gaw, gaida ni chyawm e prat tup prat shang ndai, madu wa n nga ma, ndai dinghku hta prat tup ma. Anhte madu wa ni gaw, dai hte nanhte num ni nau galaw jaw ma ai, jaw ma ai nga ai. Num ni n nga ma ai hte gaw, shata mi ram nga hte gaw, gaina hkra zing da ai, shu hpanat agyi bai tai nna manap gat hkan du ra wang hkawm na num dang hkawm mat ai e wa, asak she hpa sha ra sai rai timung, num naw ra ai ni nga ai le. Ya, kanu ni gaw dai hku gaw n re, anhte Jinghpaw wuhpawng hta gaw, maigan de chyawm gaw, shanhte ni, num ni mung la ni mung shada hta manang tai ai hku na le, dai sex law hpa law gaw madung rai sai le, manang tai ai hku na dai hku ra. Anhte gaw, lahtaw jan lahpai jan tai nga kaw na gaw, madu wa mi tat ta bai dai rai ma timung, si ten du hkra dai manu hte sha chye hkrung ya ai. Dai majaw kaga, amyu masha ni hte anhte a kanu ni hpe tsun kang a yang gaw, grai shagrau gring ai gaw re ai, ngu hpe mu ai, ngu ga le e. Shaloi e kalang lang, anhte a dinghku kanu num kaja ngu ai shaloi e, ya madu jan madu wa lu taw nga ai ni mung, dinghku langai gaw e, lit masum hpe, num mung la mung, maran mara la ra, anhte madu jan madu wa hkum ai ni gaw, nang hkrai sha e hpawng a zawn ai na ma hkum na, lit masum ngu hta, nambat langai gaw hpa da ngu ai shaloi gaw, jan a gumhpraw hte seng ai lit. Ndai dinghku ngu gaw rai wa ai, dinghku langai hpe nan rau jawm gaw na, kadai e shanawng na e, kadai e atin ajat rai na galaw da ya dinghku n re ai shaloi gaw, ndai dinghku gaw lahkawng yin jawm shakut ra gaw na, nambat langai gaw ja gumhpraw tam ai lam hta e, moi gaw, madu wa tam ai hpe madu jan gaw zinghkang na e, hparan hpareng ai ngu hte mai ai prat re ai, rai timung dai ni na bat hta n mai mat sai. Yawng dik, madu jan mung 10% ni rai rai, shing rai yang, nkau dinghku gaw madu jan she tam ai, madu wa gaw n tam ai, dai hku ma n mai rai, n mai shalawm kau ai ngu ga. Nang mung madu wa sha tam ai sha gaw rai sai nga, dai madu wa tam ai gumhpraw ni kaw na, yawng dik gaw, ndai gumhpraw ni hpe lu ngut ai hpang e, kaning di ai, mi na sari rawng ai nu ngu ai, atsam rawng ai nu gaw, lu ai ja gumhpraw ni hpe shi gaw, myit yu nna sun hkau na ni, tsabyi sun ni mari da ai, hpaga galaw chye ai hpaji sha gaw nga ra ai hku rai nga. Du na ra ai ten hta 5 ning, 10 ning, 20 ning hta e, tinang a matu mung, tinang a kashu kasha ni a shawng lam a matu mung, gara hku hparan hpareng ra ai ngu ai. Hpaga lam hta, ja gumhpraw lam hta, dai ni na ban hta gaw, madu jan mung, madu wa mung, lahkawng yan maran mara n rai wa timung, kachyi mi madu jan ni shang lawm ai she na gaw, madu wa ni mung n loi gaw shang lawm ai lam gaw nga ra ai. Lam a dai ni nanhte anhte lu da ai, madu wa ni n chye galaw rai yang, ndai lit masum a lam hpe atsawm sha bai wa tsun dan. Lahkawng hta wa hpa baw lit nga ngu ai, dinghku bungli hte seng ai lam. Ma woi ai, nta bungli galaw ai, shat shadu karum ai lam, sun bungli galaw ai lam. Ya nkau anhte, nanhte lu da ai anhte kawa la ni nkau mi gaw, shakawk de ngu nawng n kanyip ai lam. Hkyen da ai hpe alu su sha ai, ngu jang, dun ye ye mai ai kaw ma n shadu ai, nkau mi jahtam, sun ni ma n gam galaw yang, shinggan kaw na wa ai hte, hkawte kaw wa nga ai hpa hte re, nkau la nu gai myit su ai, moi sara zawn nawn tawn re, sara ma nang hkam na matu wa zawn re ni, ngu jang gaw, ya sara ma seng san lu da ai sara gun seng zawn ai ni gaw, rung kaw na wa ai hte, galang ta sun bungli hte, ma ni woi, gai hpyi sha kau ai de, dan re ni hpe yu ai ni gaw, rai timung, nkau mi gaw dai hku n re, lamu kaw na hkrat wa ai zawn zawn re ai hku, Ya dai ni nanhte anhte kanu ni, anhte shadam sha ni hpe, shayi sha ni hpe shalat ai shaloi gaw, ndai zawn re, bungli galaw chye ai ni, ndai zawn re ai na, ya, shi gaw anhte npu gaw du ai shaloi gaw, anhte yu yu a ma shapan madat ngu du ai hpe mung. Yaw, rai gaw, lahkawng hta e, nang hkrai sha, inghpaw zawn zawn rai di e, bungli galaw taw na hpe hkum sagu, nang chyu sha yawng galaw kau ya ku na, na madu wa hpe hkum shalawn, shi hpe mung shi galaw ra ai lit hpe chye la hkra galaw ai. Ye, nta bungli galaw ai, nang bai na jang gaw, dai gaw jarung she hpring hkra rai rai hkrut taw, shi gaw dai gaw bawlung poi kun yu taw, ging masut taw, ma byin kam yu ya, taw ndai dinghku gaw taw nang hkrai de sha na ngu na ga shaka taw na de sha wa dinghku re i? Ye. Dai ni nanhte anhte madu jan ni nkau mi, nta bungli n kam galaw ai zawn re, ndai zawn re, ye. Sumsaw tawn gaw chye na, la gaw chye na gaw, ma ba na shat n chye sha, ma woi na shat n chye sha jang, kadai e kam ai ma, kadai shanawng jahpawng ra gaw mana taw na dinghku de ma, n rai. Ndai ni gaw nanhte anhte atsawm sha myit yu ra ai lam ni re. Ya dai ni na gaw, kanang mi mung lawm na rai nga, n rai. Dai sai ni nga jang, masum ngu na hta gaw, hpa kaw ta, myit shinlum lam jaw hkat ra. Kalang lang, nang madu jan wa mahtang, kaga ni hte bawng nna, na madu wa hpe apyit tsun jaw ai kun, jahpoi kaya jahkrum ai zawn re kun, shing rai, na madu wa gaw, shi kanu ni, kanau ni maga hte bawng nna, nang hpe e jawm roi ai zawn re i, n mai hkam ai zawn re, lahkawng yan gaw, myit shinlum lam jaw hkat na, madu wa tai wa mung, kanu ni, kahpu kanau ni hte bawng nna, tinang hpe e, dai hku rai na, tinang maga e, tsap na e, atsawm sha na makawp maga na n chye rai sa i nga jang, atsawm sha, hkum hkrit ni tsun hkat ga, nang dai gaw hkam sha rai na, sui chyu sui dan ai hte bungli n ngut ai, atsawm sha, pawngban hkat ra ai hku rai nga. Dai ni dinghku langai gaw, ndai masum gaw nga ra ai, hkum tsup ai hku na gaw, ja gumhpraw tam ai lam hta hkawng yan maren mara n rai timung, kadai mung kadai loi loi jaw ai tam ai ndai gaw nga, ndai hpaji nga ra ai. Lahkawng hta wa gaw ta ngu gaw, nta bungli galaw ai, ngai gaw madu jan ni gaw, num ni hkrai sha galaw ra na ngu ban n rai sai. Lang taw gaw iPhone 7-11 na masa rai sai. Dai majaw myit masa hte anhte galaw ra ai ni, nta bungli mung galaw shangun ra madu wa ni hpe mung, ye, masum ngu na hta myit shinlum lam jaw hkat ra. Dinghku langai gaw e, ndai hte masum n nga tim, ja gumhpraw n lu tam, madu wa ja gumhpraw n lu tam jaw rai tim, nga mai lahkawng hpe madu wa atsawm sha chye galaw ya rai jang, nang myit dik ring ai. Ya. Shi gumhpraw n lu tam jaw ai majaw, gumhpraw na malai, nambat lahkawng re ai, nta bungli ni atsawm sha galaw ya ai, gumhpraw n jaw ra ai, n ma ra gaw sun hkau na ai ni, galaw jaw ai nga jang, nang lai lai jan jan ai na nau hkum law hpa, nang dawdan na la da sai matu nga rai, nang si ten du hkra nbung ni rau jawn ra sai, ndai tum su lem jawn ai asin n rai sai, ye, nang yu mi wa ting n mai mat sai. Tem jaw wa, na madu wa gaw masha ni na zawn seng bungli n galaw na gumhpraw n tam jaw nga ting, nang jawp taw jawp taw ai lam gaw, ndai hkauna galaw jaw taw nga ai, sun hkauna galaw ya ku na dum nta hpe yu taw nga ai na madu wa hpe, nang gaw gaw ngwi ngwi sai n pru sha htau sat taw ai hte maren re. Yaw. Nang mi gaw na gumhpraw kai tam jaw ai la jang, dai hkauna chye galaw sha ai la, sun galaw sha ai la, hpakan de lu na la tam ra ai nga, n rai. Ya, dai hku n rai mat sai re majaw gaw, dai hpe dum ra ai gaw ga, ya dai majaw wa, dai ni nkau mi gaw nga ai, madu wa kaga ni gumhpraw kai tam jaw ai, ye, dai wa na madu wa pyi kai tam jaw ai, nang gaw n tam jaw ai, shi ndai atawng apa maw nga gaw n lu jaw tim, dai masum kaw na lahkawng rai nga ai, sun ni, chyinghkrang sun ni, hpakyi shat mai ni, hpa ni, nga ni, gumhpraw n ma ra gaw shi galaw jaw ai, n-gu, galaw jaw taw ai, nta bungli mung atsawm galaw jaw taw ai, nang hpe mung grai tsawra na, e, nga mi e, sha nga na e, e, chyi e, nga na grai chyi taw e, grai tsawra taw nga jang gaw, myit dik ring ai, ngu ga, dik shalai. E, ndai langai lahkawng n nga na e, nang hpe kaning re ai ten hta de grai tsawra, e, nta bungli ma nau n chye grum ai hte a pyaw hku sha du naw, anniversary zawn re ni hta e, nang hpe, manang ni kaw na mi hpyi la na mi rai rai, chocolate ni chye jaw ai, nampan ni chye jaw ai, kadai n mu ai ten ni rai rai, mu ai ten ni rai rai, kiss ni chye jaw ai, a hpung ai, myit shalum na, myit masin pyaw lu hkra, lu tawn da ai rai yang mung, langai sha pyi lu jaw ai rai yang mung, nang myit dik ring ai. Ndai sakun n galaw jaw ai, myit shin lum lam n lu jaw ai rai timung, nambat langai na rai nga ai nang hpe sa la ik hte nau maw nga gaw jaw lu ai rai jang mung, nta bungli n lu karum ai, tinang hpe galoi mung tsawra myit n jaw taw ai hpe complain hkum de, nang lu da ai gaw shayim masha la she re, Karai Kasang n rai, hkum tsup hkra ngu ai gaw, tinang pyi n lu galaw ai rai majaw gaw, manang wa kaw ma hkum tam. Ndai kaw jaw lu ni rai jang gaw, dai nta bungli ni galaw ya na zawn re ni gaw, gumhpraw jaw na nang bai hparan la ra ai. Nang hpe tsawra lanu lahku na jinghku jingyu manaw manang gaw, nang kaw chye dun la ra sai le, hpa majaw gaw, nang gaw ndai asin lu sai le, re n re? Ndai asin sha n re ai, dai saboi ntsa gaw e, maw nga gaw e, ndai gaw kanawng jaw ai gaw sen hkying lu lu sai re majaw, dai majaw gaw, dinghku ngai gaw e, nang nan ma mi du, ndai hte masum gaw na, yawng hpe nang lit la taw ai re, ndai dinghku gaw, lahkawng naw nga ai rai jang, nang hkrai sha de sha taw zawn rai na gaw, n mai shakut taw yaw, nang chyu sha hkam sharang di shakut taw ai ngu gaw, manang wa hpe matut na kani ya shatai na sat ai hte maren hkan re. Shi hpe mung shi galaw ra ai lit hpe chye la hkra, bawngban ra, tsun ra. Yaw, dai ni nanhte anhte Jinghpaw ni a dinghku ni hta law malawng, nkau dinghku ni gaw, tinang hkrai de sha taw ai dinghku zawn rai taw ni rai nga ai. Dai wa hpa majaw nga ta ngu ai shaloi e, anhte put put lit lit n shaga ai e. Dai majaw gaw, dai ni anhte dai zawn n re ai madu wa lu da ai ni, tinang nan mung dai zawn n rai taw zawn e ni rai jang, atsawm sha myit yu mu. Nang ja gumhpraw n chye tam ai nga jang mu, dai nta bungli ni hte, sun bungli ni hte, madu wa hpe myit shin lum lam atsawm jaw lu taw kun? Shing rai mung, manang ni tam jaw ai ja gumhpraw sutgan hpe chyu sha shingdaw na azet azi rai taw kun? Prat tum nang hte rau hkawm ra sai na madu wa hpe myit shin lum lam jaw taw kun? Shing n rai sai i nga jang, nau mi she mi ni lin ai de n-gun dat taw kun? Ndai, tanaw dinghku num kaja ngu ai shaloi gaw, dai ni anhte ndai lam masum gaw, dai ni na ban hta gaw, shi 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 lit la chye ai num ni rai ra wa ai hku rai nga. Ya mi sha anhte, dahpawt shawng taw na taw, sari rawng ai num, atsam ningja hpring ai num ngu hpe, zai hpe yu ai shaloi, ndai masum gaw e, shi ning ra na n nga ai, dai majaw gaw, dai ni ndai dinghku hpe woi wa ai shaloi, nang hkrai sha mung hkum ashe rai, na madu wa hpe mung, shi galaw ra ai ndai lit ni hpe lit la chye hku na, anhte gaw woi ra ai e. Masum ngu na da wa gaw da, dai ni nang myit yu ra ai lam hta, na a ma shapan ai ladat, dai hpe bai nhtang myit yu ga. Ya anhte mare de na zawn re ai ni, myu kaba de na zawn re ai, maigan de nga taw sai, anhte Jinghpaw nkau mi kaw pyi naw, ndai buga kaw na ni lawm pru wa ai, la madung tawn ma shapan ladat gaw grai naw, an ai rai nga ai. Ya grau na anhte ndai mare de na ni gaw grau sawng ai. Nanhte kasha mali ram lu ai rai yang, lasha langai sha lawm ai mung a nkau mi gaw, numsha hkawng, lasha hkawng rai jang, dai ni nanhte kanu ni a myit gaw hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, la kasha ni hte anhte kanu kawa hpe bau ai nga myit jasat re ai. La kasha ni she amyu matu mara, amyu matu mara hpe matut dai i, dai majaw gaw la kasha n lu yang n mai ai nga, taw dai ni nan la ding nta kaw e dinghku de na e ma rau nga ai ten hta, ya ndai lam gaw ma gam galaw ga i, ngu ai hte galaw dat ai nga ai, nga. Ndai lam na gaw ma naw i ngu, nhtu n-gam soi she hkye hkra na hkring hkring gaw kadai nga let nye. Rai gaw, shangai wa ai shaloi gaw, kalang lang nang myit mada da gaw la kasha, shangai wa ai shaloi gaw, numsha bai re ai shaloi gaw, nkau kawa ni gaw, tsi rung di n-gam sa da, ga langai gaw mau sai. Hkristan gaw re, Karai Kasang hpe kam ai gaw nga na wa ai, kashu kasha ni kawa ai hta nang myit mada da ai num shingran la n rai wa ai ten hta rai jang gaw, hpa baw akyang ni madun ai. La n rai sa i nga jang gaw, nang kanu na myit mung galang lang rai sa i nga jang gaw, n hkum tsup ai zawn na hkam sha. N hkum tsup ai zawn rai na, dai hku ni hkam sha ai. Dai ni anhte a la madung tawn shapan dat ai, uhpung uhpawng tai ai hpe, Anhte a shayi sha shadang sha lahkawng yan hpe madung tawn na shalat ai uhpawng de rai saga. Dai ni amyu langai a matu mara hkringhtawng dagraw ai ngu wa, la ni sha dagraw ai n re hpe dum ga. Sara kaba Doctor Hkyen Naw gaw kasha lasha ma tu du hkra lu ai, numsha gaw langai sha lu ai. Dai ni sara kaba Hkyen Naw a ningbaw ningla nawku hpung hta shang lawm ai, Karai mungga hta shang lawm ai, hkringhtawng hpe dagraw ai gaw, lasha ni n rai taw, numsha langai hta lawm ai, dai numsha mahtang rai taw nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw na a kasha ni hpe shalat ai shaloi, ndai amyu a hkringhtawng hpe dagraw ai masha hpe lata wa ai shaloi, kalang lang, la ni hku bungli n galaw yaw, dai hpe hkap la ra, yin la ra, nang hte na kasha hte rau naw rai taw ai ten hta e, na maga na jaw ang ai myit masa hku shalat chye na grai ahkyak. Ga shadawn, nang gaw nta gaw nang hte naw rau nga ai ten hta, ma kaw ma lu ma roi ni hpe rai jang gaw, shat shadu shangun lu da ai lasha hpe rai jang gaw, aw, jan pungding she madi hkra di da na e. Rawt wa jang gaw, dai dai dai, na hpu hpe shat hkyen ya u, na kanau hpe shat hkyen ya u, shi lagaw lata mai lajang sha sai re nna, dai ni nanhte kanu ni gaw, masha numsha ni hpe rai gaw, aw, gala mung tamu ne tsat kaw na hta la ai, bau da ai ma zawn zawn re ai myit masa hte di, nang grau shalat na shachyap ra ai kasha hpe rai jang gaw, paw paw pyet pyet hte kaba wa na hku na shatan. Dai ni atsawm sha matsing da mu ga nanhte kanu, nang nta gaw atsawm sharin dat ai na kasha lasha gaw, shinggyim wuhpawng kaw du wa shaloi, jasam masha gaw atsawm sha hpe a kaprek nga hpe sharin dat ai yaw, masu ai lu dai. Nang nta kaw e, nau tsawra na udi kawp zawn rai na e, paw pyet pyet hte galaw ai hpe ahkang jaw ai hku shalai dat ai ma gaw, wuhpung wuhpawng de bai du wa ai shaloi, hkap la n mai akyang ni madun wa ai shaloi gaw, dai jasam masha ni shi hpe a kaprek rai na bai sharin wa ai shaloi, na kasha grai machyi ai yaw. Dai majaw, nang grau myit mada da ai kasha hpe grau shaga u, grau galaw shangun u, shat na shadu shangun u, kasha mali nga ai rai yang, shata mi gaw e bat mali nga ai. Ndai shata shat shadu na gaw, ma kaw re, tan shi ye galaw na gaw, ma gam re, myi pru tai na gaw, ma lu re, sun hka jaw na gaw, ma naw re. Routine galaw. Hpang na bat, hpang na shata bai rai jang, magam bai shat shadu ra. Shaman dat u. Shaloi nang kasha a baw byin wa na. Nang na kasha hpe, nang hte sha udi kawp zawn na, ning di tawn da na n myit dai. Karai Kasang dun ai lata tai let ai mungkan hpaji ni shakut na mungkan e hkawm shangun mayu ai rai yang, dai shalat nan shalat ga, dai hku nan galaw ra, hpa majaw, mungkan e hkawm mat wa ai shaloi, shi hpe shat hkap shadu jaw na dai n nga. Maigan de jawng lu hkawm ai shaloi, 5 ya shana, 6 ya shani, laban shani ngu jawng masha n jaw sha, tinang tinang shadu sha ra. Shaloi nta gaw e, nang chyu sha shadu jaw sha ai na, kasha numsha ni hpe sha shadu jaw sha shangun dat ai, na nsha magam gaw, shat atsawm n chye shadu sha rai yang, hpa baw sha mi na, ma mi hkaw soi sha shadu sha wa na. Shi hkum shi hkam kaja hkra, tsawm htak hkra, ye, ra hku na shadu sha mawn ai ngu ai, ndai akyang shi n lu ai. Lahkawng hta, nang chyu sha myi pru tai ya, rai hkrut ya re shaloi gaw, dai ni hpun ai hku hpun palawng, dai na n chye hkrut sai. A manam ngan rai na, manam ni hte pawng yup ra ai gawk kaw e, dai hkrut ra rai ni sumpung da, manam shingkang singyen gasat bat ni manam, bat ni rai tim, ya, palawng ni gaw, i shu di di ai hte, ngu sai nga jang, hkrut da ai kahpun palawng hpe mung, myi pru bai n chye tai hpun yang gaw, dumsu ya da ai kahpun palawng zawn e, nang shingran mu dat yaw. Dai ni nang shangai da na, shadang sha, shayi sha ni gaw, prat tup nang n lu galaw ya ai. Prat tup ma ni a inghpaw tai na ma hkum myit, dai hkum a hkum hkrung. E, shaloi gaw, dai ni shanhte chye ging chye mai ai ten hta, bu hpun palawng shanhte shanhte hkrut la ra ai, masum mali ni nga ma ni re ai kaw na gaw, shanhte shanhte, ndai, shanhte kasup da ai amai, ngu ga le, ayuk ni hpe zing woi ra ai, nang chyu chyu, anu nga yaw, anu galaw ya na yaw, hkum sa galaw, Dai gaw, ma ni mungkan de hkawm mat wa ai ten hta e, shanhte n chye hkrung ai wa, hkawm hkawm ai hku na, hkrung ai lam ni she bai wa ai re ai. Yaw. Dai majaw, dai ni ya nanhte kanu ni, lasha ni na matu, tinang chyu sha galaw ya na, numsha ni hpe gaw n shalat ai zawn re ai, atsawm myit yu mu. Dai ni Miwa ni gaw moi gaw la kasha sha grai ra ai. Dai ni gaw shanhte na ga malai hpa gaw tsun ai nga, num kasha lu yang she, da, gawng yen shaloi e kanu kawa wa jahkrung ai kasha lawm ai, da. Yaw, dai hku na mat wa. Dum ra na hta, dai ni Karai Kasang gaw, hkringhtawng amyu ru sai langai a hkringhtawng hpe dagraw na matu masha tam ai shaloi, jai lang wa ai shaloi, nang shadu da ai hku lasha ni hku na sha bungli galaw Karai Kasang n re ai. Nang shadu da gaw ndai wa rai na re ai, Karai Kasang hpe lata la ai wa kaga ai re ai. Dawi hte shi kahpu kanau ni na, ga dai hpe yu, hkinjawng wa hkawhkam sa tam ai shaloi, kawa shadu da gaw bawng ai, greng ai, bala tawng ai kahpu ni hpe yawng hpe madun dan ai. Karai Kasang n ra ai, n nga sai i? Dawi ngu ai wa gaw kawa majing e pyi naw e, hkawhkam lata na matu sa yu ai ten hta, kawa majing e pyi naw e, n madun hkrum ai masha re ai gaw, yaw, anhte Karai Kasang mu ai. Dai wa she Israela amyu a hkawhkam tai wa ai, shi kaw na she, prat tup Israela nta hpe up na hkawhkam shangai wa. Dai ni nang n shadu da ai wa kaw na she Karai Kasang gaw kalang lang, na a dinghku a ru sai, nang galaw wa ai amyu ru sai hkringhtawng hpe e dagraw shangun ai nga. Ya dai ni anhte nta hta gaw, anhte amyu ni gaw, magam gun ai, shanglawt magam gun ai hkringhtawng re ai, hkinjawng jawng ai ngu hta e wora, nat jaw rai nga. Anhte wa ba langai sha, wa ba kaw na, anhte kawa ni kaw na she sasana hkringhtawng de rai wa, wa ba gaw sasana sara rai nga. Shaloi gaw, anhte nta na ni shawng myit dai mung, nye hpu hpe rai nga, hpu ga, hpu gaw myit n shang sha, dai rai mi, shi gaw mung masa rai nga myit shang sha. Dai ni ndai kaw na, Karai Kasang bai lata gaw, chyi ni n kam lu ai, ngai hpe rai mat ai. Dai gaw ya dai ni ngai gaw, kadung jan, lahpai jan tai taw nga. Rai timung, dai ni ngai mungkan de, gade ru sai ni hte sha ngai hkawm taw da. Doctor Liang Seng Jang. Maigan de mi rai rai, Asha da mi rai rai, Myen mung kaw mi rai rai, dai ni nanhte man kaw rai timung, ndai gaw, lahpai jan re ai, ngu hku ngai tsap nga ni? Liang Seng Jang, nye Liang, magawng Liang, di chyang ja amyu nna dai ngai tsap. Dai ni kalang lang, anhte shadu da ai gaw, la ni sha hkringhtawng dagraw ai ngu shaloi, nang kanu hkawn hkrang ai gaw, htinggaw mying shachyaw ai dai ram hpe sha hkawn hkrang, hkringhtawng dagraw ai ngu ai shaloi gaw, makam masham, atsam marai, amyu a ningbaw ningla hkringhtawng, kaji kawa ni galaw wa ai hkringhtawng shachyaw lu ai, dai zawn e hpe tsun ai. Rai timung, ndai zawn e galaw wa ai hte na, Karai Kasang gaw la ni hku na sha n galaw ai. Dai majaw gaw, dai ni nanhte kanu ni a ma shapan ai lam hpe la madung tawn shalat ai kaw na, anhte a Karai Kasang jaw da ai, nang dinghku de ai shana, madu jan madu wa rau kanawn ai shana, ana mi a yawk ai kat galang i ngu hku n re ai. Ndai gaw Karai Kasang jaw ai sut re ai ngu hpe hkrak teng ai rai jang, ndai yan hpe maren mara, myit masin hte shalat u shaloi, anhte a amyu ru sai, Jinghpaw Wunpawng nhpawng gaw, manu mana greng ai bawng ai ni tai wa. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng gaw e, ramma ni a lapran gaw data hta ai shaloi, num ni gaw grai ram taw yaw. La ni ningbaw ningla tai lu ai shara gaw, nawku hpung kaw sha rai taw ai. Hpa baw majaw nawku hpung kaw sha shanhte ningbaw ningla tai lu a ta, ngu ai shaloi gaw, gade lagawn di aye hkyit n nga timung, nawku hpung kaw na gaw da ai tara wa, hpung up rai ra ai nga ai wang kum da chyalu rai taw yang she, i, be be rai di ma sa wa timung, dai wa gaw, auto shara taw ai. Rai timung, NGO zawn re, CSO zawn re, UN zawn re, mungkan hpe shingdaw na, kanaw ra baw wa rai wa, nganawng mayawk gai bam a matu law e. Num kasha ni she re. Dai ni maigan de chyum jawng sa gun hkau mat ai, anhte sara nkau ni yu, buga hpung kaw sha ru jung na shakut ai. Rai timung, anhte sharin dat ai jawng ma, Sarama Lama Htoi San Lu zawn ai ni, Ban Htang zawn ai kaga jawng ma ni hpe yu, Anhte M.Div kaw sharin dat ai. Wora wa shanhte hpaji matut na PhD ngu da. Maigan de na dapsu jawng ni gaw professor ni tai taw nga, mauhpa numsha ni. Koi, wa ni daw hpu san daw hpu she re gaw dai gaw. Taw anhte kawa la ni gaw, wang kum da ai kaw sha, shara lu na kasup lu ai ngu ai gaw, dai ni nanhte anhte kanu ni mung, gaw da ai tara ni hpa ni re ai hkying ten hta, tinang a madu wa ni hpe sha, aw law ai, ndai myit masa ni hte di dat ai a majaw rai nga ai. Dai majaw gaw, nang shangai da na shayi sha, shadang sha ni hpe gumhpraw ma ra, hpaji chye ra nga di gumhpraw gaw, sen tsa lam hku shama da ai rai yang, dai ni anhte woi shalat ra ai ndai mung, dai myit masa hte rai ra ai, kam ting kam ting dai hku rai ra ai se yaw. Dai ni nang hpun taw nga ai buhpun palawng gaw, tsa ban hkun nga ai na, Jinghpaw buhpun palawng design re ai, hpung ni re ai nga jang, kata na sut nyan hpaji hpe mung, tsa ban hkun nga ai hta e hkawm mai na kanu num langai a bawnu manu hta hkawm ga. Dai ni n ram ni, anhte a kasha ni gaw, anhte hpe copy yu taw nga ai. Ye. Anhte hpa baw galaw ai shanhte yawng yu ai. Ngai myit sha dut gwi dut hpe e, a hpu dut wa rit ngu na e, muk pawt jang, nye kasha ja ninghkawng mung, muk la na, a hpu dut wa rit nga na, muk pawt ai. Ngai galang lang pawt mayu ten hta e, htawng dat ai shaloi, shi mahkan htawng ai. Ngai dai kaw na grai kajawng mat ai. Ye. Dai majaw gaw, ya, nye sara wa hte an gaw galang lang, ga ashai hkat na rai sa yin nga jang, nta na ma lu hpe, lu jan hkawng hpe naw woi mat wa, ngu na she, an hkawng e hkan gaw, dai gaw she, i lam hta gasat wa n rai ting yaw sai rai ye, hpa majaw nga, ga ja n mai shaga. Shana, ndai visa galaw na hte seng na, ya shi wa laning mi ngai hte hkan ra sai le, rai jang gaw, ma hkum hkan woi ra rai nga gaw, shi mung jawng lung na hkang hpyi u gaw law, jawng lung na hkang hpyi nga jang gaw, ba hpyi dai nya hpyi dai nga hti she, an lahkawng gaw dai hku na yup ra gaw she, ngai mung shaga, shi mung shaga rai hti she, shaga, shaga, shaga rai jang, ga chyi mi ja wa sai le, nye kasha gaw ka-ang gaw rawng sha, anu stop, shawng nga law shi, masum ning n hkring shi ten yaw, anu stop, awa, stop, anu stop, stop, awa, stop, stop, anu awa, stop, stop, stop. Wa, an lahkawng gaw bawng ban gaw, dai shi rai chye na ra, anu nu awa ga law hkat ai n re ai, ngu. Ye, amu bawng taw she re, ngu, ga law hkat ai n re ai. Yaw, ya, o hkawm na rim jaw, dai ni bawng ban taw she re, ngu na shi hpe bai chye na ra tsun ra ai. Dai galang lang nanhte anhte gaw ma ni hpa n chye ngu di sha, tsun yu gaw, magawn de e. Anhte mu dat ai re ai, ma ni a man gaw magawn, lai lu ai ten sha hkum sa hkade yaw, nang gaw dai gaw e, hpa baw ta, bawli sha hpun na shai e, ning rai di galaw taw, na kasha gaw, dai gaw e, camera hte wora le, live dwi taw ngu pa n chyoi zawn e, mu ne TikTok kaw le kanu na, dan e ni de bang wa yaw. Ma ni a man gaw anhte a kawa ni mung dan e, city gap ni hte hkang kaw ni gun hkawm ai zawn e, ni hte n mai nga dan e. Hpa majaw nga yang, shanhte numsha ni nga gaw, tinang hte n bung ai zawn e jang gaw, mau ai le, yaw. E, tsun dan ra e, ma ten kaw na tsun dan ra. Ga shadawn, tinang lu da na gaw numsha rai ngu ga, tinang a kaning ni lu da wa la, kasha rai sa yin nga jang gaw, ma ni jaji shaloi gaw shanhte gaw grai mau ti yu sai la. Dai jang gaw, dan re gaw na gaw hka le wa nga jang gaw, shanhte gaw bai a grit jai e. Dai jang gaw, tsun dan da ra ngu ga, dai ni nanhte anhte gaw galang lang, hpa baw sha du ai ta gaw, mahkawn ten hta e, ru na sha chye ai, sumtsaw tawn na se na sha myit dai. Dai sumtsaw lu ngut ai hpang dinghku de mat wa hpang e, hpa baw ni matut manoi rai wa mai ai ngu mu, n dum ai. Nang shangai dat ai kasha gaw, myi tu ai, hkam sha lu ai, marawk lu ai, recording lawm ai mung n chye. Ya mi ram ni, ya nanhte dinghku kaw e, madu jan madu wa kanawn mazum ai ten hta gaw, ke, ma ni hpe e, atsawm sha sadi na mung yu yu ga, hkrum mara dai kaw e, majoi hkum, hkum kangawng bang wa mu ga, dinghku ngai ni hta ning re ta, madu wa gaw, ke, ma yan nau yup sai, ma gap yan ma naw yup sai, ngu na sha, ma naw gaw, ke, hpawng ning ram sha naw rai na, ma gap ma gaw, manga ning kru ning de rai wa, anhte Jinghpaw ni gaw yup ra hpawng yup ai re re, ma ni gaw wora machyen ni manga yup, tinang gaw di rai di sha, ma ni yup sai nga di sha, kawa gaw kanu hpe mahkyi saw na sha, rawt dagrawng bang wa na hku rai nga, dai sha, ma naw gaw, dai hku rai wa gaw sha, kanu na Masha ntsa gaw kawa wa nga taw jang, kanu hpe a gaw chye kun kaw na she, wa yu yu nga taw jang, kanu hpe nye, dai hte ku lai, pawt ya shadu na she, ahkying kanawng na she, kanu na kanawng shi yaw na nga, kawa mung hak kaw rai masat le, ngut chye nga na she, ma gaw, yu, ngu na hkru nga ye. Nang she, magam nga mung she, lami wa, galem di yu tim mai nga ai, ngu na yaw. Ya dai ni na, ya nanhte yaw, mani kaw ja hkum jahkring kau yaw, nkau mi bai hku raw raw rai taw ni nga rai law, ma ni gaw, mu masu su hte saka yu taw re yaw, a yu taw re lu ai. Tsun yu gaw, anhte a ma shabat ai ladat ni wa, dai zawn e shingni hku naw, rai nga ai hku myit yu ra. Yaw, dai majaw ya mi ram gaw rai taw nga ai ni, rai sadi ra mu dai rai sai. Nang gaw sha, nang dai hku shingni hte shabat ai nta na de wa ai, na kasha ma kasha wa, gara de wa hkra shadu rai, mu chyu jawng de wa hkra wa. Shani ma ni yup ai ten rai n rai? Numsha ni yup ai yawng dan si na yup taw shaloi gaw, oh, kanu hpe e, kawa gaw, apaw si wa kamaw mawn ai hpe mu mawn ai hku shapan hkum ai na nta na ma gaw, dai hku kaleng taw yup taw ten hta she, oh, mu chyu jawng gaw she, ma ni ntsa gaw e, wa kahtap ai. Hpa gaw n galaw le, hpa galaw rai gaw n chye shi rai ni, dai hku kahtap jaw ra ai, ngu ai, hpaji gun hkawm nga ai. Tsun yu gaw, dai ni nanhte anhte lu da ai ndai kasha ni gaw, nanhte hte sha seng ai n rai wa. Ye, dinghku ting hte seng ai, nhpung nhpawng hte mung seng ai rai wa. Dai majaw dai nta gaw e na a ma shapan ai, n dum n mi re hku na galaw dat ai ndai akyang, ndai ni gaw, dai kaw sha wa hkra n re sha, oh, dai mung wa hkra ai re majaw, ya grau nna, ya asak 60 ning rai mat sai, anhte kanu ni chyawm gaw, yaw mu wani kam sa ni n rai nga ye, n se n wa nang she nga na nga, dai mi ram ni, dai chying ni naw malu malam rai taw ni, loi sadi ga, ngu ai e, 62 sai gaw naw hkring sai e.